Payo, At, kito ni, At, cari tempat tongkrongan lain apo? Bang. Itu cak cewek kamu, Bang, ngapo jalan dengan lanang lain, Bang? Lah putus kami, At. Lah ngapo cak putus, Bang? Gara-garanyo sepele nian, At. Aku telat bayar pajak motor. Apo urusannyo? Uji dio, aku bayar pajak motor lagi dak sanggup, apolagi nak bayar mahar dio. Mangko galak dibayar pulo pajak tu, Bang. Lah, kau tahu dewek kan, aku ni sibuk, At, wongnyo. Mano galak aku nak ngantri-ngantri cak itu. Mangko galak-galak download aplikasi e-Dempo. Apo dio tu? E-Dempo itu, Bang, elektronik data dan sistem pajak daerah online. Kamu download di Play Store, belok caro-caronyo, gek kamu dapat kode referralnyo. Nah, terus kamu bayar lewat m-banking dak tu dari ATM Bank Sumsel Babel. Oh, yang dio nak launching aplikasinyo tanggal 29 September jam 6.30 pagi di Kambang Iwak itu? Nah, bener. Mantap. Bang. Apo dak uji ku, At? Baru nian nak bayar pajak, lanang ajak balekan. Siapo ngajak balekan? Pinjam duit 10.000. Coba aku pecah ban.